Pamiarsa, BMKG wilayah Bali narkayang kahanan La Nina pacang nglintangin Bali salami makatah rahina sane jagi rauh. Kahanan puniki sida ngawinang sabeh deres ageng tur patut kawaspadain ngawit mangkin. Pemerintah Kabupaten Buleleng maprakanti sareng jajaran SKPD sane mapaiketan antuk mautsaha nampenin pikobet inucap malarapan pamargin rapat koordinasi. Paruman puniki maosang indik fenomena La Nina sane nglintangin Buleleng, taler sane pacang mamargi ring Bali. Koordinator Bidang Data dan Informasi BMKG Wilayah 3 Denpasar, Dwi Hartanto maosang La Nina puniki rumasuk fenomena alam ngwetuang suhu permukaan laut sayan dingin, saihang ring ketahnyane. Tur ngawinang tekanan angin ageng, majanten angin mamargi ka Indonesia, madaging uap air. Sakadi ritepengan mangkin, Bali dangan manggih sabeh deres, taler nampenin waterspout ring perairan Bali Utara. Fenomena La Nina inucap ngawewehin curah hujan sinarengan antuk wesananipun, minakadi puting beliung, waterspout sane kapanggih ring makatah rahinane lintang, blabar miwah tanah embid. Wesanan kaon bencana punika patut kayatnain becik tur mangda digelis kalaksanayang mitigasi. Itu sudah terjadi. Ya, tapi perlu diingat bahwa La Nina itu bukan badai ya. La Nina itu bukan badai tropis seperti Seroja kemarin, tidak. Dia hanya fenomena alam yang menambah curah hujan. Jadi itu yang, ya, informasi penting yang kami sampaikan ke masyarakat. Jadi masyarakat tidak perlu panik. Dia bukan badai, tapi dia hanya fenomena alam yang menambah curah hujan. Nah, fenomena curah hujan ini biasanya diikuti oleh dampak berikutnya seperti puting beliung ya, puting beliung seperti waterspout kemarin, terus kemudian banjir, banjir bandang, longsor. Nah, kemarin kan sudah terjadi di Buleleng, ada longsor juga di jalan-jalan. Nah, ini yang perlu kita waspadai dan kita lakukan antisipasi mitigasinya. Komang Yuda, Bali TV.